א גוטן אווענט, ליל שישי, פרשת שמות, מען גייט לערנען 26 פסוקים, אה, what a week, beautiful שובבים, אה, כ'האב הנאה צו הערן פון מענטשן וואס זיי זאגן מיך אז זיי זענען, יעדער האט זיך גענומען זייערע קבלות און זייערע עבודות, און זיי טראכטן צוויי מאל, זיי דערמאנען זיך אין די שיעור, און זיי ווייסן אז אפילו א זאך וואס זיי זענען געווען געוואוינט צו זאכן וואס איז destructive, און זיי טראכטן נאכאמאל און זיי האלטן זיך צוריק אדער זיי טוען עפעס אנדערש, למשל איינער זאגט מיך ער האט אויפגעהערט צו watch ן אויף YouTube די שיעור, ער watch ט עס יעצט אויף בתורה dot com ווייל דאס עס איז נאר אויף תורה דארטן, און אנדערע האבן מיך געזאגט זיי זיי הערן נאר צו די hotline, און מען קען טאקע זען אז די hotline די numbers גייען ארויף, especially יעצט אין שובבים, זייט שובבים די numbers גייען ארויף אן דעם וואס מען האט געמאכט קיין שום advertisement, מענטשן ווייסן מען call ט אריין seven one eight four hundred seven seven six nine, איך האב עס דאס געזאגט נישט פאר די וואס הערן צו די hotline ווייל זיי האלטן דאך שוין אינמיטן הערן, אבער די וואס קוקן יעצט אויף YouTube און זיי טראכטן אה אפשר זאל איך עס אויך אזוי טון, כה לחי, 26 פסוקים, קענסט אראפלייגן די phone יעצט און dial seven one eight four hundred seven seven six nine, אדער אויף בתורה קענסטו זען געהעריג א כשר'ע פארנעם. יעצט לאמיר אריינקריכן אין די 26 פסוקים, היינטיגע sponsored ביי ידידינו ר' יואל מ. איך ווייס נישט אויב ער וויל עס האלטן, ער האט נישט געזאגט, ער האט נישט אויסגעפילט פארוואס, ער וויל ער וויל געבן, ער וויל זיין חלק אין דעם, ער האט מיך יא געשיקט א message גראדע און געזאגט אז ער מיט זיין family, זיינע קינדער האבן זייער שטארק הנאה, און אז. זיי האבן געהערט די ואני, די גאנצע family, די ואני גייט נאך אלץ אן אפילו מ'האלט שוין טיף אינמיטן שמות, כאטשיג מ'האלט שוין אינמיטן שמות, דאך הערט מען נאך אלץ אויס. און אזוי ווי, ווייסט ווער ס'האט מיך געזאגט דאס וועגן די די לעכער אין די אין די אין די לעכער, ער זאגט מ'דארף נאך אלץ זאגן ואני, ווייל ווייל אלע גאסן אין מאנסי האבן לעכער ווי א זומפ. מענדי פון קאבי, אונזער שכן טוב. נעכטן די בחורים ארויסגעגאנגען נאכדעם וואס מ'איז געגאנגען לכבוד די יארצייט סעודה פון בני יששכר, איז מען געגאנגען צו קאבי coffee און געמאכט א סעודה דארט אין די back, אוי די שקשוקה פיין געווען, און די אכילה דארטן געווען פיין געווען, אמת? אוף, בין איך פול פון דעמאלטס. so יעצט גיימער יעצט אריינגיין דא אין די ליל שישי שמות, ליל שישי, מ'האלט יעצט ביי קאפיטל ב', פסוק ה', ותרד בת פרעה לרחוץ על היאור. אונז האלט מען אינמיטן יעצט אז די מאמע האט גענומען די פיצי דריי חדשים אלטיגע baby און אריינגעלייגט אין די סוף אין די וואסער אין די וויז אין די בארטן ביים וואסער און בת פרעה איז אראפגעגאנגען ותרד איז אראפגעגאנגען, so פשוט פשט איז אראפגעגאנגען צום טייך, ווייל די טייך גייט מען אראפ א בארג און די טייך איז אזוי אונטן. אבער עס איז דא נאך פשטים וואס זאגן אז זי איז געגאנגען זיך דארטן נישט סתם זיך צו וואשן, זי איז געגאנגען זיך צו טובל'ן ווייל זי האט געוואלט דורכגיין גיור, זי האט געוואלט מגייר זיין, so זי איז געגאנגען זיך כאפן א טבילה. אבער whatever ס'זאל נאר זיין, זי איז געגאנגען, פשוט פשט איז אויך גוט, זי איז אראפגעגאנגען לרחוץ, דו מוזט טוישן די בענקל. לרחוץ צו זיך וואשן על היאור ביים טייך, ותרא זי געזען את התיבה, זי פלוצלינג זעט זי א קאסטן בתוך הסוף אינעם, ווילסט יעצט טון? ניין ניין דו מוזט האבן געהעריג freedom. מיר האבן אלע סארט בענקלעך. okay. רואיגער, יעצט קענסטו געהעריג שאקלען, פיין, okay. שוין, ותשלח את אמתה, זי האט ארויסגעשטרעקט אירע האנט, ותקחה און זי האט גענומען. אה, נאך א פשט, ותשלח את אמתה, פשוט פשט, זי האט געשיקט איר דינסט, ווייל זי איז דאך געווען א בת מלך, so זי האט געהאט משרתים ארום און ארום, און זי האט געשיקט איר דינסט, גיי נעם די, איך זע א קינד דארטן, א baby וויינט, זי האט געזען א קאסטן דארטן, ברענג אהער. און די אנדערע פשט איז די גמרא פארציילט אונז מסכת סוטה אז זי האט אויסגעשטרעקט איר ארעם און זי האט נישט געקענט reach ן but זי האט נאך אלץ אויסגעשטרעקט איר ארעם אפילו עס איז געווען ווייט און lo and behold כ'דענק נאך אין חדר ארויס און אזוי אויפגעהויבן די baby so ס'דא אויף דעם איז דא זייער שיינע מפרשים וואס זאגן אז even though it sounds so far take that step. האב נישט מורא פון דעם זאגן נע איך קען נישט יענער ווייסט נישט. טראכט נישט אזוי, טראכט איך קען יא, איי איך קען נישט reach ן ס'מאכט נישט קיין sense מיין הענט איז נאר אזוי לאנג און די פלאץ איז אזוי ווייט. האב נישט מורא און reach for it. so ס'איז מער א מוסר השכל פאר. אין general, אין life, take that that step, אפילו ס'sound אזוי far-fetched away, כאפ עס און גיי דערפאר, because you never know אז at the end איז עס reach ן עס אנקומען דארטן. כ'געדענק נאך עפעס at one point יארן צוריק האט מען זיך געלערנט וועגן די power of breathing, breathing in and out, so האט מיך דעמאלטס געוויזן איינער וויאזוי מ'גייט אזוי און אזוי ווי ווייט ווי ווייט מ'קען גיין אזוי אזוי א מענטש זאגט ער יעצט take a deep breath in and out און גיי און פלוצלינג זעט מען אה עס קען גיין ווייטער. so וואס איז געשען פריער? האסט נישט געקענט פריער? דיין מח איז נישט געווען גע wired און דיין מח האט געמיינט דו קענסט נאר גיין ביז דא, במילא האסטו טאקע נאר געקענט גיין ביז דא. but איינמאל דו ווייסט אז דיין breathing גייט דיך העלפן צו קענען גיין, די זעלבע זאך מיט אראפלייגן די די אראפגיין די הענט ביז די toes, try עס יעצט צו טון, ווער ס'איז יעצט, שטעלטס ענק אויף, נישט ווייל מ'דרייווט, טו עס נישט. אבער שטעל דיך אויף, יא, יואלי הייב דיך אויף א רגע. אזוי. און בייג דיך אזוי אראפ און try צו reach ן דיין toes. לאמיר זען ווי ווייט דו גייסט, ביז ווי גייסטו? ביז דארטן. יעצט הייב דיך אויף צוריק, take a deep breath in, און ווען דו גייסט ארויס, גיי אראפ all the way. דאס איז אביסל, אפאר inches מער, אמת? גיי פון אויבן, הייב אויף דיין הענט אזוי, אזוי הויך, take a breath in, און ארויס, אראפ all the way, אה, נאך מער, זעסטו? so, אין די מח עפנט זיך אויף א possibility. אבער דא איז לויט דעם, לויט די מדרש, לויט די גמרא, איז געווען אז ס'איז געגאנגען אפאר אמות, אפאר אמות איז עס געגאנגען, זי גע reach ט זייער סאך ווייטער. ותפתח און זי געעפנט די קאסטן ותראהו את הילד און זי געזען דאס קינד, והנה נער בוכה, און און פלוצלינג זעט זי א קינד וואס וויינט, זאגט זאגט רש"י קולו כנער אז דאס איז נישט געווען א baby baby sound, ס'איז געווען אזויווי א קינד, אזויווי א יונגע קינד, א יונגעלע וואס וויינט. ותחמול עליו און זי האט רחמנות געהאט אויף אים, ותאמר און זי האט געזאגט מילדי העברים זה, דאס איז א אידישע געוויין, זאגט די קדושת יום טוב, קדושת יום טוב זאגט אז ווען א גוי וויינט איז ער sad און ער וויינט, א איד ווען אפילו ווען ער וויינט איז דא באהאלטן אינעווייניג עפעס א אידישע פונק, אזא שמחה'דיגע וויין, וועגן דעם שטייט והנה, והנה מיינט עס געווענליך א happy זאך, הנה מיינט עס געווענליך א פרייליך, און האט, so וואס דער און האט, ער וויינט, וואס ער, האט זי באמערקט אז דאס איז א אנדערע וויינען, דאס איז א אידישע געוויין, ווען במילא ותאמר האט זי געזאגט מילדי העברים זה, דאס מוז זיין פון די אידישע קינדערלעך. רש"י זאגט אז וואס? אז מ'איז געגאנגען. מ'איז געגאנגען, יא, מ'האט פרובירט צו צו nurse ן פון די, דאס איז פון די נעקסטע פסוק, יא? מ'האט גע try ט צו, צו, די baby געוויינט און געוויינט און געוויינט, נישט געקענט בארואיגן. האט מען גערופן דארטן די די מצרישע nurses, און יעדער פרובירט און איז געגאנגען און בלע בלע, נישט געוואלט הערן דערפון. ותאמר אחותו האט זיין שוועסטער, וועמענס שוועסטער? משה'ס שוועסטער. now this point, at this point, וויאזוי געהייסן משה ווער ווייסט? נאך נישט געהייסן משה ווייל זי געבט אים א נאמען משה באלד. but ער האט שוין געהאט א נאמען, וועט שוין געווען זיין ברית, וויאזוי הייסט ער? אביגדור. that's right. ער האט געהייסן אביגדור. ער האט געהייסן טובי' אויך. טובי' האט ער אויך געהייסן, דאס איז געווען שפעטער אויף די books מיין איך. האט ער געארבעט אויף דעם. but at this point איז געווען, ער האט געהאט היפש אפאר נעמען, יא. ס'שטייט ערגעץ. וויפיל? יואל קען אויך זיין, אוודאי, מסתמא, מ'וועט שוין זען באלד אין די פרשה. אושפיזא גייט מען געוואר אלע אלע נעמען וואס משה האט געהאט, פלוצלינג איז דא אלע, יעדער איינער וואס נעמט זיך פאר זיך דער אושפיזא דער משה. שוין, אבער זיין ביי זיין ברית האט מען אים געגעבן א נאמען אביגדור. אזוי געדענק איך פון, איך ווייס נישט ווי צו די גמרא צו עפעס, I don't remember ווי ס'שטייט. אבער at this point, די שוועסטער זיינע, עס גיבט זיך א רוף נאך בת פרעה, האלך, זאל איך גיין וקראתי לך אשה מינקת מן העבריות, זאל איך ברענגען א זייג א פרוי וואס איז זייגט פון די פון די אידישע ווייבער, ותניק לך את הילד, און זי זי וועט nurse ן פאר דיין פאר דיך דאס קינד. ותאמר לה בת פרעה, האט בת פרעה געזאגט פאר איר, לכי, יא, גיי, ותלך בעלמא, און די מיידל איז געגאנגען, ותקרא, און זי גערופן, guess וועם? טערען, את אם הילד, די מאמע פון די קינד. גוט שטיקל געווען דאס. אנשטאטס ברענגען א רעגולער random nurse, יא, איך האב דא איינעם, זי איז א גוטע nurse, א מורא'דיגע גוטע nurse. און ס'איז געווען די מאמע פון די קינד. ס'איז געווען מורא'דיג. ותאמר לה בת פרעה, און בת האט זי געזאגט בת די טאכטער פון פרעה, הליכי, נעם דיך, זאגט רש"י, הליכי נתנבא ולא ידע מה נתנבא, האי שליכי, דאס איז דיינס, נעם, נעם דאס קינד, דאס איז דיינס, הליכי, את הילד הזה, נעם דאס קינד, והניקי לי, און nurse עס פאר מיך, ואני אתן את שכרך, איך וועל דיך באצאלן גוט געלט, nurse עס. Nurse עס fully ווי א royal, ווי א royal baby דארף צו זיין. געב fully, וואס נישט ווי מ'זאגט אסאך מאל ווען מען באצאלט פאר די nurse חברה, ס'איז געווען professional nurses, און זיי האבן געגעבן פאר אפאר babies, so האט מען גע, פאר 10 דאלער באקומסטו אזויפיל, אז די baby זאל נישט וויינען, פאר 15 דאלער קען מען מאכן ווילאנג זי burp ט, פאר 20 דאלער ווילאנג זי ברעכט, whatever, ס'איז געווען אזעלכע פרייזן. האט זי געזאגט, דו געב, ואתנה שכרך, איך וועל דיך געבן, ווי עס פאסט פאר א royal baby, דאס פאר א פרינץ. ותקח האשה הילד, און די מאמע גענומען, די פרוי גענומען דאס קינד, ותניקהו, און זי האט אים גע nurse ט. ויגדל הילד, און דאס קינד איז אויפגעוואקסן און mature געווארן זייער שנעל. ותביאהו לבת פרעה, און so די, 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 נישט נאר דאס איז אויך געווארן זייער הויך, ווייל די baby at the end, זיי ווייסט מ'איז משה געווען ווי הויך, 10 אמות הויך, so ער איז געווען א גרויסע יונגעלע, געווען א, איז גלייך אונטערגעוואקסן שטארק. ותביאהו, האט אים געברענגט לבת פרעה, לבית פרעה, לבת פרעה, צו בת פרעה, והיה לה לבן. און איז געווען, ער איז געווען א royal prince, ער איז געווען די prince of Egypt, ער איז געווען א יונגעלע, ותקרא שמו, און זי האט אים גערופן זיין נאמען, משה, משה. ותאמר, און זי האט געזאגט, כי מן המים משיתיהו, ווייל איך האב אים ארויסגעשלעפט פון וואסער, האט זי אים גערופן משה. שוין, במילא איז געווען, האט זי באקומען יעצט א נאמען, א Egyptian נאמען, משה איז געווען נישט קיין היימישע נאמען, נישט קיין אידישע נאמען, ס'איז געווארן. אבער משה איז געווען געגעבן געווארן דורך די בת פרעה, געגעבן נאמען משה. ויהי, און ס'איז געווען בימים ההם יענע טעג, ויגדל משה, און משה איז גרעסער געווארן. דאס מיינט מען זאגן, משה האט באקומען א position אין די government שוין, ער איז געווען, ער איז געווארן פלוצלינג די prince, ער איז געקומען די, די, אזוי ווי היינט איז דא אין ענגלאנד, יעדע בחור'ל, יעדע קינד איז פון די קעניג, היינט איז שוין דא א קעניג, but ווען ס'איז געווען די queen, אדער א שניר אדער א איידעם, באקומט א טיטל אויך. חוץ פון דעם וואס ער ווערט די חתבן, די חתן דבי נשיאה, ווערט ער אויך די prince of Edinburgh, די duke of דארטן. ס'איז א title וואס מ'באקומט. So משה האט שוין באקומען דעמאלטס א title אויך. וועגן דעם שטייט די צווייטע מאל ויגדל. די ערשטע מאל געווען אין growth, ער איז געווארן הויך און שיין. און דאס מאל ויגדל משה, משה איז געווארן גרויס, דאס הייסט, א שיינע לגדילה. שמיני פרעה על ביתו, פרעה האט אים אויפגעסעט דארטן, ער איז געווארן ממונה אויף פרעה'ס הויז. ויצא אל אחיו, און ער געהערט דעמאלטס אז עכט איז ער נישט קיין עכטע זון, זיינע עכטע ברידער, זיינע blood brothers, זענען די עבריים, די אידן. איז ער ארויסגעגאנגען דארטן אויסטשעקן וואס גייט פאר מיט זיין דאס, און ער זעט וירא, און ער געזען בסבלותם, אז זיי ליידן מיט שווערע ארבעטן דארטן. שוין, און at one point זעט ער וירא, ער זעט איש מצרי, א מצרישער מענטש, מכה שלאגט איש עברי, א אידישער מענטש, מאחיו, וואס זענען פון זיינע ברידערס. און זאגט רש"י, איש מצרי נוגש היה ממונה על שוטרי ישראל, והיה מעמידם בקרס הגבר למלאכה. וואס איז געווען basically, ס'איז געווען שוטרים, אידישע מענטשן וואס האבן געדארפט אבאכט געבן אויף די ארבעטערס זאלן ארבעטן. און אויף די שוטרים זענען געווען Egyptians וואס האבן געמאכט זיכער אז זיי נעמען זיי, זיי טוען זייער ארבעט. איז געווען די, איז געווען עפעס א פרוי וואס די Egyptian האט געהאט געלעקט א אויג אויף איר, איז זי געגאנגען און, אזוי שטייט רש"י דא, מלכהו ורודהו, ובעלה של שלומית בת דברי היה. ס'איז געווען דער מאן, דער מאן פון שלומית בת דברי, און ער ונתן עיניו בה, און ער געלייגט אן אויג אויף איר. ובלילה העמידה והוציאה מביתה. ביינאכט איז ער, האט ער ארויסגעשלעפט דעם מאן פון די הויז, והוא, און ער, דער מצרי, חזר צוריק געגאנגען ונכנס לבית, ובא אל אשתו, עס איז געווען טונקל, עס איז נישט געווען קיין night lamps, און זי געמיינט אז זי איז מיט איר מאן, but דערווייל איז זי געווען מיט דעם מצרי. כסבורה שהוא בעלה, זי געמיינט ס'איז איר מאן. וחזר האיש לביתו, והגיש בדבר, דער מאן איז צוריק געגאנגען און געזען וואס גייט פאר. כשראה אותו מצרי, שהגיש בדבר, ער האט געזען אז ער ווערט געוואר אז ער גייט פאר, האט ער מורא געהאט אז ער גייט גיין פארציילן אדער וואס, האט ער אים אנגעהויבן צו שלאגן ורודהו, האט אים גערודפ'ט א גאנצן טאג, האט ער אים דערנידערט אזוי ער זאל, יענער זאל מורא האבן פון אים. און משה האט באמערקט וואס דא גייט פאר, אה אה, ויפן כה וכה, ער האט זיך געדרייט אזוי רעכטס און לינקס, און וירא און געזען כי אין איש, אז עס איז נישט דא נאך א מענטש, און רש"י זאגט אויך כי אין איש, אז עס גייט נישט ארויסקומען פון אים קיין גוטע מענטש anyways. ויך את המצרי, העלא, איך גיי נעמען דעם האנט, געגעבן אזא מין זעץ פאר דעם מצרי, אז דער מצרי איז געשטארבן, ויטמנהו בחול, און ס'איז געווען דארטן זאמד וואס מ'האט געארבעט דארטן, ס'איז געווען די construction דאס, מ'האט געגעבן א הייב אויף די היילו, כאפ, אריינגעלייגט, וואס טוט זיך, וואס איז נייעס? ווער איז next? מ'האט זיך דערשראקן. שוין, נעקסטן טאג, ער געהאט fun, ויצא ער גייט ארויס די next ביום השני, צווייטן טאג, והנה און ער זעט שני אנשים עברים ניצים, צוויי מענטשן, און ווען ס'שטייט אנשים זאגט רש"י איז דתן ואבירם. און די זעלבע דתן ואבירם'ס האבן איבערגעלאזט פון די מן, זיי האבן אייביג געמאכט trouble די דתן ואבירם'ס, ניצים זיי קריגן זיך ארום. ויאמר לרשע, און ער האט געזאגט פאר די רשע, וואס הייסט פאר די רשע, דער האט אויפגעהויבן די הענט צו שלאגן, אז זאגט רש"י, אף על פי שלא הכהו, ער האט אים נאכנישט געשלאגן, אבער וויבאלד ער האט שוין אויפגעהויבן די הענט, דאס יעדע אינגל ווייסט דאס, אז מען הייבט אויף א הענט, ווערט מען אנגערופן א רשע. וואס הייבסטו די הענט? האט ער געזאגט לרשע פאר די רשע, למה תכה רעך, פארוואס שלאגסטו דיין חבר? און ער זאגט רעך, זאגט רש"י, רשע כמותך, כאטשיג ער איז אויך געווען א רשע, מיט דעם אלעם האסט קיין רעכט אים צו שלאגן. ויאמר, האט ער זיך אנגערופן, מי שמך לאיש, ווער האט דיך געמאכט, מי שמך לאיש שר ושופט עלינו, ווער האט דיך געמאכט דא? ביסט נאך א יונגעלע, ער איז געווען דעמאלטס 12 יאר אלט. זאגט ער אים, וואס, וואס, ווער האט דיך געהייסן, ווער האט דיך גערופן, ושופט עלינו, ביסט געווארן אונזער שופט, הלהרגני אתה אומר, ווילסט אונז הרג'נען, וועגן דעם זאגסטו אונז אזוי? אתה אומר, זאגט רש"י אז אז ער האט געהארגעט נישט מיט קיין פאטש, נישט מיט קיין הענט, ער האט גענוצט א שם המפורש, און האט דאס גע use ט צו קענען דאס, און עס איז געווען זייער אינטערעסאנט ווייל ער האט זיך נישט אויסגעלערנט די שם המפורש פון פון זיין טאטע אדער פון זיין מאמע ווייל ער איז נישט אויפגעוואקסן מיט זיין טאטע מאמע, ער איז אויפגעוואקסן אין מצרים, האבן זיי געזען אז ער איז א ער איז עפעס א מענטש וואס א געטליכע מענטש דא. הלהרגני אתה אומר, דו זאגסט דו גייסט זאגן די די שם המפורש, גייסט צייגן כאשר הרגת את המצרי, אזוי ווי דו האסט געהארגעט דעם מצרי. ויירא משה, משה האט זיך דערשראקן, וויאזוי ווייסטו? ויאמר האט ער געזאגט אכן נודע הדבר, ס'זעט אויס אז ס'איז געגאנגען, אז ס'איז גע leak ט, ס'איז גע leak ט און ס'גייט גיין viral און ס'איז צרות דא, מ'גייט, מ'איז יעצט געוואר געווארן וואס איז געשען דא, וישמע פרעה את הדבר הזה, און אזוי איז טאקע געשען, פרעה, מ'האט אויסגעזאגט פאר פרעה וואס גייט פאר דא, און פרעה האט געזען. פרעה געהערט וואס איז פארגעקומען דא, ויבקש להרוג את משה, ער האט געזען דאס איז פראבלעמען דא, ער האט איבערגעגעבן אז מען זאל הרג'נען משה, שטייט שוין אין מדרש און שטייט שוין אין די גמרא אז אז דאס וואס שטייט שפעטער ויצילני מחרב פרעה, אז פרעה האט אים באשטראפט טאקע אז מען זאל אים capital punishment, מען האט אים הרג'נען בסייף מיט א שווערד, און ס'איז געווען א גאנצע ceremony, מען האט גענומען משה דארטן, מען נעמט ארויס די שווערד, מען שארפט דעם שווערד און מען גייט די הארץ איז געווארן אזוי האלט ווי א marble, נישט געקענט האקן און בראקן, עס איז גארנישט געשען דארטן. Okay, מען דארף זען וואס מען קען דא טון, מען אראפגענומען די שווערד, ובינו לבינה ויברח משה, משה איז אנטלאפן מפני פרעה פון פרעה, וישב האט זיך באזעצט בארץ מדין. די לאנד פון מדין, וישב לבאר, און האט זיך געזעצט דארטן ביים ברונעם. So, די פסוק sound ווי עפעס איין סעקונדע, און די נעקסטע סעקונדע האלט מען שוין ביי שידוכים. but די אמת איז אז דאס איז דורכגעגאנגען יארן לאנג, ווי זיך האט ארומגעוואגלט, ער איז געגאנגען camping, ער איז געגאנגען פון איין פלאץ צום צווייטן, שטייט אפילו אין מדרש אז ער איז געווען קעניג און מלך כוש פאר 40 יאר איז ער געווען קעניג, ער איז דורכגעגאנגען היבש אסאך אין די פסוק זאגט מען נישט, פארציילט מען נישט אלעס וואס איז פארגעקומען, נאר וויבאלד ס'איז געווען not relevant פאר אונזער story יעצט, ברענגט נישט דער חומש די גאנצע די גאנצע story. But וואס איז פאר אונז נוגע איז די נעקסטע פרשה, שידוכים. לכהן מדין, און פאר די פאר די האר פון מדין, שבע בנות, ער האט געהאט זיבן טעכטער. Now דער כהן מדין איז געווען די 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 חשוב'ע מענטש פון זיי, אונז האבן שוין געזען ביי די הבנות חכמה ער איז שוין געווען פון די יועצים דעמאלטס, און ער איז געווען א priest קודם, ער איז געווען א דינער, א דינער עבודה זרה, און ער האט זיך אפגעהאקט פון עבודה זרה, האט זיך אפגעטיילט פון עבודה זרה. So די עולם איז געווען זייער ברוגז אויף אים, ווייל ער מאכט א חילול העבודה זרה, מיט דעם וואס ער האט איבערגעלאזט עבודה זרה און איז געווארן א אפיקורס, א anti עבודה זרה. So האט מען אים געלייגט דארטן אין נידוי, מען האט אים געלייגט אין חרם אז קיינער טאר נישט רעדן צו אים, קיינער טאר נישט deal ן מיט אים, קיינער טאר נישט רעדן מיט זיינע קינדער. So האט ער געהאט אפאר טעכטער דארטן, זיבן טעכטער האט ער געהאט, און קיינער האט נישט געוואלט מיט זיי רעדן, so ס'איז אייביג אנגעקומען אז מ'האט געדארפט דארטן פאשענען די שעף, קיינער נישט געוואלט רעדן האבן זיי געמוזט ווארטן ווי לאנג די עולם גייט אוועק, און די איבעריגע וואסער האט מען שנעל גענומען פאר זייערע פאר זייערע עבודות דארטן. ותבאנה זענען געקומען ותדלנה, און זיי האבן געשעפט ותמלאנה, זיי האבן אנגעפילט את הרהטים זייערע channels, זייערע רינערס מיט וואסער, להשקות צאן אביהם, צו קענען אנטרינקען די שאף פון זייער טאטן, ויבואו הרועים, און די פאסטוכער זענען אנגעקומען ויגרשום און זיי האבן אים פארטריבן, און זיי פארטריבן וועגן די נידוי, פארטריבן ויקם משה, און משה האט זיך אויפגעשטעלט, און ווען משה האט זיך אייביג אנגענומען, און דאס איז די theme פון משה פון ווען אן אז קינדווייז אן, נעמט ער זיך אן פאר די וואס ווערט געטשעפעט, פאר די bullies, פאר די גע bully ט ones. ויושיען און האט זיי געהאלפן, וישק את צאנם און האט אנגעטרונקען זייערע שאף, און זעהן מיר פריער ווען ער האט געזעהן וויאזוי איינער טשעפעט די צווייטן האט ער care גענומען, און זעהט די צווייטע רופט אים רשע, ער האט אייביג גענומען leadership, ער האט געהאט מורא'דיגע leadership skills, וועגן דעם האט די אייבערשטער אים אויסגעקלויבט, ווייל מ'האט געזעהן סיי א פאסטוך איז ער א גוטער ער נעמט זיך אן פאר די שעפעלעך, סיי אלס מענטש, ער זעט אייביג if there is something wrong, he takes a stance, ער געט זיך נישט א רוף אן, איך מיש מיך נישט אריין, איך זע נישט גארנישט, איך שטיי ערשט אויף plane שטיין און איך אפכאפן מיט מיין phone, ניין, he takes a stand און ער נעמט זיך אן. so דא האט ער געזען וויאזוי מען טשעפעט די מיידלעך, איז ער געגאנגען גלייך און ער האט ויקם משה ויושיען ער האט זיי געהאלפן, וישק את צאנם און ער האט אנגעטרינקען זייערע שאף, ותבאנה אל רעואל אביהם, זיי זענען געקומען צו זייער טאטן רעואל, אדער זאגן אז ס'מיינט זייער זיידע, פשוט פשט זייער טאטע, ויאמר ער האט געזאגט מדוע מהרתם בוא היום, וואס איז היינט אזוי שנעל אנגעקומען, געווענליך דארפסטו ווארטן ווילאנג צום סוף באקומט עטס וואסער, און היינט האט עטס באקומען אזוי שנעל, וואס גייט פאר? ותאמרנה האבן זיי פארציילט איש מצרי הצילנו מיד הרועים, ס'איז געווען עפעס א מצרישער מאן, זיי האבן דערקענט דורך זיין accent אז ער איז א מצרי, און זאגט ער, דער מצרי, ער האט אונז געראטעוועט פון די פאסטוך וואס דער שלעכטער פאסטוך וואס האלט זיין איין טשעפענען, נישט נאר האט ער אונז געראטעוועט, וגם דלה דלה לנו, און אויך האט ער געשעפט פאר אונז, ער האט אנגעשעפט פאר אונז, וישק את הצאן, ער האט אנגעטרינקען די שוף, ער איז א גוטע הארץ, ער איז א גוטער מענטש. ויאמר אל בנותיו, האט ער געזאגט צו זיין טעכטער, ואיו, ווי איז ער? למה זה עזבתן את האיש, פארוואס האסטו אים איבערגעלאזט, א גוטער מענטש געווען, דאס איז א perfect שידוך, האלא, האסט געטראכט וועגן דעם? קראנה לו, רוף אים שוין, ויאכל לחם, לאז אים עסן ברויט מיט אונז, in other words, לאמיר זען צו ס'איז שטימט פאר א שידוך. לחם געווענליך ווען ס'מיינט עסן ברויט, זאגט רש"י, שמא ישא אחת מהם, אפשר ער קען איינעם פון ענק חתונה האבן. און רש"י זאגט למה זה עזבתם, וואס האט ער זיי איבערגעלאזט, ווייל זיי האבן געוואוסט שוין אז די בני יעקב האבן געהאט א magical זאך אז די וואסער פלעגט ארויפקומען אויף די אויף די אדער ביי רחל און ביי דאס, האבן זיי געמיינט דא אויך, אה, די וואסער קומט ביי דעם דלא דלא, ס'איז ארויפגעקומען די וואסער דא, אפשר איז עס פון די בני יעקב, ברענג אים שוין אהער, ס'איז א מורא'דיגער שידוך, דאס איז יחוס, דאס איז unbelievable. ויאכל לחם צום עסן ברויט, און אפשר קען זיין מיט דעם קען מען חתונה האבן אויך. ויואל משה, דאס איז אונזער אושפיזא, ויואל משה לשבת את האיש, ער האט באוויליגט, וואס טייטש ער איז געווען מסכים פאר די שידוך, ער האט זיך געזעצט מיטן מענטש, מיט יתרו ויתן, און יתרו האט אים געגעבן את ציפורה בתו זיין טאכטער ציפורה למשה פאר משה פאר א ווייב, זאגט ער ס'איז געווען, זאגט ער, ס'איז געווען א גוטע שידוך, ס'איז געווען א perfect שידוך דאס, משה און ציפורה. האבן זיי האבן חתונה געהאט. וואס? מזל טוב, ס'איז א שידוך, attention שדכנים. so אזוי איז געשען דארטן, זיי האבן זיך אראפגעזעצט עסן, ס'איז געווען איין date, איין בשל, איין ברויט, און מ'האלט שוין נאך די חתונה. וואס? צום וואסער, יא, פארשטייט זיך, מ'הייבט אן קודם אביסל. וואס איז געווען די וואסער? ביי אייער איז דעמאלטס געווען די seven eleven, ווייסט? איי ווי דארטן האט מען זיך געדרייט, האט מען זיך געטראפן. שוין. ותלד בן, מזל טוב. קודם כל, קודם כל זעהן מיר די תרגום אז יואל אין תרגום איז צבי. so טאמער איינער זוכט א הערשי, זוכט וואסערע אושפיזא ער איז, ער איז אויך משה. ווייל ס'שטייט וצבי משה. און משה האט געוואלט. ויואל משה נאך א זאך איז, די קדושת יום טוב האט באגאר געווארן די וואך אז ער האט זיין יונגעלע יואל, זיין יונגעלע וואס ער גייט גערופן יואל, און דא האט ער געזען אויך ויואל משה האט ער מיט דעם מרמז געוועזן אז מרמז ס'איז happy birthday אויך. שוין, ותהר בן און ער האט זי געהאט א קינד ויקרא שמו און ער גערופן זיין נאמען גרשום כי אמר ווייל ער האט געזאגט גר הייתי בארץ נכריה איך בין א פרעמדער איך בין געווען א immigrant גרענט, גר, פון פון א פרעמד לאנד, בארץ נכריה, אין א פרעמד לאנד. ויהי בימים הרבים ההם, אסאך טעג איז דורכגעגאנגען, ס'איז נישט אזוי ווי ס'איז געווען די איין פון איין טאג אויפן צווייטן, at this point איז שוין משה רבינו געווען 80 יאר אלט. וימת מלך מצרים, און דער קעניג פון מצרים איז געשטארבן. דאס איז פשוט פשט. אבער רש"י זאגט וימת מלך מצרים, נצטרע, איז געווארן קרעציג. און די alternative healers, די natural healers האבן געזאגט אז די בעסטע זאך פאר די קרעץ איז Hebrew blood. ס'איז אינטערעסאנט וויאזוי זיי זאגן אויף אונז אלע יארן אז אונז האבן געדארפט האבן קריסטליכע בלוט. זיי האבן גענומען די idea פון זיי, ווייל זיי האבן דאס געוואלט האבן אידישע בלוט. גענומען אידישע בלוט יעדן טאג האט מען געהארגעט וויפיל? 150 קינדער צופרי און 150 ביינאכט. דאס איז געווען די prescription וואס די דאקטער האט געזאגט. און ער האט זיך געבאדן אין די בלוט, אזוי שטייט אין מדרש שמות רבה. און במילא ויאנחו בני ישראל, וועגן דעם האבן די אידן געקרעכצט זייער שטארק, ווייל otherwise איז זייער שווער צו פארשטיין, אז מלך מצרים איז געשטארבן, וואס קרעכצטו? וואס דארף איך נעמען טאנצן אין די גאסן? so אלא מאי עפעס איז געשען דא. so ויאנחו בני ישראל מן העבודה, און זיי האבן געקרעכצט וועגן די ארבעט, ס'איז געווען א שווערע ארבעט. ויזעקו און זיי האבן געשריגן ותעל שועתם אל האלקים, ס'איז ארויפגעגאנגען זייער געשריי צום אייבערשטן מן העבודה וועגן די ארבעט, דאס איז א מורא'דיג integral part פון אונזער history, די פסוק, ווייל זעהן מיר אז זיי זענען אראפגעגאנגען פון מצרים, מ'האט זיי געמאכט ארבעטן שווער, okay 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 okay, דא זעהט מען ווי זיי שרייען צום אייבערשטן, און זיי וויינען זיך אויס צום אייבערשטן, כאטש דער אייבערשטער זעהט אלעס anyways, דער אייבערשטער הערט אלעס anyways, אבער מען שרייט אויס ווען א מענטש טוט אים עפעס וויי, א מענטש דארף א ישועה, שריי אויס צום אייבערשטן, וואט, ווי שטייט דארטן, וויאזוי? ונצעק! יא, מען האט זיך געשריגן צום אייבערשטן. אזוי זאגט מען ביי די קאפיטל הודו לה' כי טוב, ויזעקו אל ה' בצר להם. ווען ס'טוט דיך וויי און ווען ביסט אין pain, שריי אויס צום אייבערשטן, און guess what happened, די נעקסטע פסוק זעסטו גלייך, וישמע אלוקים את זעקתם, די אייבערשטער האט צוגעהערט זייער געשריי, זייער ביטער געשריי, ויזכר אלוקים את בריתו, און דער אייבערשטער האט געדענקט זיין בונד וואס ער האט געמאכט, את אברהם, את יצחק ואת יעקב, מיט זייערע זיידעס אברהם יצחק יעקב, וירא אלוקים את בני ישראל, און דער אייבערשטער האט געזען די אידישע קינדער, וידע אלוקים, און דער אייבערשטער האט געוואוסט וואס צו טון, ער האט שוין געהאט פארדעם אפגעמאכט אז וואס דא גייט זיין, ער האט געווארט אויף דעם געשריי, דאס איז געווען די key, we're going to act on it. און יעצט וואס געשענט איז, מען גייט activate ן די מושיען של ישראל. ביז דערווייל, at this point, איז משה אזא מין קינד. עס פון אלס birth איז ער געווען אינגאנצן 3 וואכן, 3 חדשים אינדערהיים, באהאלטענערהייט. נאכדעם איז ער געווען אין א טייך, נאכדעם איז ער אויפגעוואקסן אין די בית פרעה, אין די White House, איז ער אויפגעוואקסן דארטן, נישט ווי א איד, ער איז אויפגעוואקסן דארטן ווי א prince of Egypt. נאכדעם איז ער געווען א fugitive, wanted, ער איז אנטלאפן, און איז געלאפן פון איין פלאץ צום צווייטן דארטן, ער איז נישט געווען, נישט געהאט קיין מנוחה, אויפגעוואקסן דארטן, אפילו טאמער געווען מלך אין כוש, ער געווען, ווייל ער געווען prince of Egypt, ער געווארן king of Africa, but ווי ער איז געגאנגען, איז נישט געווען אז ער איז געגאנגען יעצט, זיך געזעצט לערנען, ער האט חתונה געהאט מיט ציפורה, די טאכטער פון עפעס א, פון עפעס א former priest, יתרו, און די האט דער אייבערשטער געזאגט, האסט געזען זיין הארץ, האסט געזען וויאזוי ער נעמט זיך אן פאר א צווייטן, האסט געזען זיין leadership, קוק וואס גייט פאר דא. און משה, זאגט דער פסוק, היה רועה את צאן יתרו חותנו כהן מדין. משה האט געפאשעט די שעף פון זיין שווער יתרו, כהן מדין, האט מען שוין געלערנט אין דעם זוהר הקדוש נעכטן, אז דער אייבערשטער האט געזען זיין leadership, וויאזוי ער deal ט מיט יענעמ'ס שעפעלעך, וויאזוי ער קען זיך אפגעבן מיט די שעפעלעך, מיט די יונגלעך און מיט די מיידלעך, וויאזוי ער קען deal ן מיט יעדן איינעם, האט מען געוואוסט אז האט דער אייבערשטער געזאגט דאס איז א leader, וינהג, און ער האט געפירט, ער איז געווען א מנהיג, את הצאן, די שעפעלע אחר המדבר, אפילו אינדרויסן פון מדבר כדי זיי זאלן נישט עסן פון די יענעמ'ס פעלדער, ער האט גע watch ט אפילו די שעפעלע זאלן נישט גנב'ענען פון קיינעם, האט ער געגאנגען אינדרויסן אין די פרייע פעלדער דארטן אחר המדבר. נאכדעם דא נאך א פשט פון די עדש, ערגעץ אין די מדרש אז עס איז געווען עפעס איין בארגעלע, איין שעפעלע וואס איז אנטלאפן און איז נאכגעלאפן און נאכגעלאפן און נאכגעלאפן, ווילאנג ער קומט אן דארטן, ויבא און איז אנגעקומען אל הר האלקים, צו דעם בארג פונעם אייבערשטן חורבה, אויף חורב. וועלכע בארג איז דאס געווען? דאס איז געווען בארג סיני. און עס הייסט יעצט הר אלקים אויפן שם העשור זאגט רש"י. וירא מלאך השם אליו, און א מלאך השם האט זיך באוויזן צו אים בלבת אש, מיט א פלאם פייער, בתוך הסנה, אינעווייניג פון די בוים, האט זיך דער מלאך באוויזן דארטן. וירא, און ער האט געזען, והנה הסנה בוער, הסנה בוער, הסנה בוער, הסנה בוער באש, והסנה איננו אוכל. ווער איז דאס? רזל? זאגט אזוי, הסנה בוער, די סנה ברענט, באש אין די פייער, והסנה איננו אוכל, דאס איז געווען זייער אינטערעסאנט פאר אים, ער האט נאכנישט געזען אזא unbelievable magic איז דאס. די סנה usually איז flammable, ס'איז א דארן, ס'איז א סנה, פארברענט. דא זעט ער ווי ס'ברענט נישט. ויאמר משה, אסירה נא, לאמיך יעצט צוברענגען נענטער צום בוים, ווייל ער האט געטראכט אז ס'איז דא א זאך, ס'איז געווען א special salamander, וואס אויב עס געשמירט די בלוט פון דעם אויף א זאך, האסטו עס געקענט אנצינדן און ס'איז נישט געווארן פארברענט, because ס'ברענט but ס'ווערט נישט פארברענט אינעווייניג. האט ער געטראכט אפשר האט איינער געשמירט דאס מיט, ס'האט עפעס א special בלוט אויף דעם געשמירט, און דאס מאכט אז עס זאל נישט ווערן פארברענט. ער האט געטראכט וואס איז די magic פון דעם, דא האט מען געזען אז א איד, ער וויל זען וויאזוי ארבעט עס. לאמיר זען. אסירה נא ואראה, לאמיר זען את המראה הגדול הזה, דער גרויסער, דער זען אזא מין vision האט ער נאכנישט געזען אין זיין לעבן. מדוע לא יבער הסנה, פארוואס ווערט דאס סנה נישט פארברענט? וירא השם כי סר לראות, און ער האט זיך, דער אייבערשטער געזען אז. ער איז אוועקגעגאנגען, ער האט געזען אז אז דאס איז נישט, דאס איז עפעס געטליך, און ער האט זיך, ער האט זיך, ער האט זיך אפגעטון פון זיין פלאץ, כדי צו זען, ער געוואלט זען, ער וויל זען נענטער. ויקרא אליו, דער אייבערשטער גערופן צו אים אלקים, ויקרא אליו אלקים, דער אייבערשטער האט זיך אויסגערופן צו אים, מתוך הסנה, פון אינעווייניג פונעם דארנבוים. ויאמר, און ער האט געזאגט, משה, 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 משה. What? ויאמר, ער האט געזאגט, הנני. Wow. רבונו של עולם, אם אני כאן, הכל כאן, הנני מוכן ומזומן, הנני מוכן ומזומן. ער האט פלוצלינג געהאט די קול, ער האט געהערט ווי דער אייבערשטער רופט אים אויס, אזוי ווי יעדער מענטש האט אסאך מאל דאס, מען פילט דער אייבערשטער רופט דיך יעצט פאר א שליחות, משה משה, ויאמר הנני, ויאמר ער האט געזאגט אל תקרב הלום, קום נישט צו נענטער דא, של נעליך, טו אויס דיין שיך מעל רגליך, פון אויף דיינע פיס. פרעגן שוין די מפרשים, של נעליך ווייס איך שוין פון דיך אליינס, אז טוסט אויס די שיך, וואס פון דיין פיס? נאר זאגן די מפרשים אז נעליך קען אויך טייטשן gloves, אזוי ווי עס ברענגט ראיות פון פלעצער וויאזוי א glove קען אויך זיין. so האט ער געוואלט זאגן ניין, נעם אראפ פון דיין פיס, מעליך מעל רגליך פון דיין פיס. כי המקום, ווייל די פלאץ אשר אתה עומד עליו וואו דו שטייסט אויף דעם, אדמת קודש היא, דאס איז א הייליג פלאץ, און מילא שטיי נישט מיט קיין פיס, ווייל דיין פיס קען זיין האט אריינגעטרעטן, ביסט דאך א פאסטוכער, און עס קען זיין ס'איז אריינגעטרעטן געווארן אין האן ווער. נעם אראפ די שיך פון דיין פיס, און prepare yourself פאר וואס קומט next. Thank you very much, ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן.